Good morning, dear students. Possibly this is the last class, and before a long gap of 20 days, 15 to 20 days, today we are going to complete the topic, that is, stay hungry, stay foolish. Last part of the topic, last page of this topic is to be discussed, page 103. I have already told you that Steve Jobs was diagnosed with cancer. The doctor told him that he will survive for 3 to 6 months. He was asked to go and get his things in order, get his affairs in order. Anyway, the biopsy was done, and the doctors became happy to know that that was a rare form of pancreatic cancer, right? Which can be cured by surgery. The surgery was done, and Steve Jobs became cured, right? So the third story was about death. The last page of the topic is to be discussed. No one wants to die. Even people who want to go to heaven don't want to die to get there. Yes? No one wants to die. Does anyone want to die? No. Does anyone accept death? It has become very, very difficult for a person to accept death. Everybody knows that death is the final thing of life. With death everything comes to a close. Some of them are everybody knows that death is inevitable, death is sure and certain. Still, nobody welcomes death. Nobody embraces, greets मृत्यु कहीं सहजरे ग्रहण कर पारे एपरिक जहाँ स्वर्ग मृत्यु पर स्वर्ग बचार अच्छे ना स्वर्ग पुणी जबार अच्छे बहुत बड़ काम कर काम कर स्टे इन हेवन तथा से कहब ना स्त्री आउ छुआ छाड़ी जीवे तेणु नोबडी वांट्स टू डाई जड़े लोक जड़े किंतु मृत्यु को एक्सेप्ट कर देथिला से बुझीगला an unmarried woman, a widow, she understood that it is sure and certain. Why should I cry? You can leave anything. The poor lady, and she accepted that. It गौतम बुद्ध का समय का था. गौतम बुद्ध का समय का था. जने विधवा ता नाम होची किस्सा से किस्सा विधवा कौन करछना तार केही नाही संसार रे सब प्रॉब्लम अछि ना तार संसार रे केही नाही समस्त मरि अछि खाली तार वो अछि भिंडिया टुका कोटा कर अछि से किला मरि जी लगे जेंति मरि गला से कोन से पागल छै पागल से कोन करबो कोन नाही से परे गौतम बुद्ध आश्रम को रहथांती से कि कोन नाही मु गौतम बुद्ध पाखक जीवी से गौतम बुद्ध प्रतिभा अलौकिक शक्ति विषय महिमा सब प्रसारित हो जाता है गौतम बुद्ध अमुक लोक अमुक साहय कले दान बर देले कथा किसा मु कहीं जीवी इतने लोग से दान दौरान मु भी जीवी तेणु किसा कौन कला चलिया गौतम बुद्ध का आश्रम वो कांधे पकई से सबटा मंझा प्रभु मोर गोटे कम करदेक पड़ो मत उपकार करते एत लोक एत उपकार कर मोर उपकार करेंगे सी कहे कौन उपकार कर ना मोर पुआटा मरी जाइए मोर तो संसार कहीं ना आप बचे पड़ो कहते कि कथा जो मरी जाइए बचेदेवी सेमती किसी प्रतिभा ना मृत मनुष्य को जीवंत करने
ये शक्ति कहार नहीं ये विधवा किसी पूछे ना ଆପଣ ତାକୁ ଏୟା କଲେ ତାକୁ ସେୟା କଲେ ତାକୁ ସେୟା ଦେଲେ ମୋର ଗୋଟେ ଛୋଟ ଜିନିଷଟା କରିପାରିବେନି ଆପଣଙ୍କୁ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ ମୁଁ ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆପଣଙ୍କୁ ଉପକାର ନ କରିଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଆପଣଙ୍କ ପିଲା ଆପଣଙ୍କ ଆଶ୍ରମ ଛାଡ଼ିକି ଯିବେ ମୋ ପୁଅ ସେଠି ରହିଲା ଶବଟା ଆପଣଙ୍କ ପିଲାରେ ରହିଲା ଗଲା ବିଧବାଟାକୁ କେମିତି ବୁଝେଇବି ମୁଁ ଏ କଥା କିଛି ବୁଝୁନି ପୁତ୍ର ବିରହ ବିଦ୍ରୋହୀ ସେ ପୁରା ପାଗଳି ସାରିଯାଇଛି କହୁଛି ନା ତୋତେ ପଛରେ ମଣି ତମେ ଯାହା ମୁଁ ସେଇଆ ତମେ ବି ମଣିଷ ମୁଁ ବି ମଣିଷ ରକ୍ତ ମାଂସ ଶରୀରଧାରୀ ମାନବ ମୋ ପାଖରେ ସେମିତି କିଛି ପ୍ରତିଭା ନାହିଁ ଯେ ମୁଁ ତୁମ ପୁଅଟାକୁ ବଞ୍ଚେଇ ଦେଇପାରିବି ସେ କିଛି ବୁଝିଲାନି ଗୌତମ ବୁଦ୍ଧ କହିଲେ ହଁ ଠିକ ଅଛି ମୋ ପୁଅକୁ ମୁଁ ବଞ୍ଚେଇ ତମକୁ ଗୋଟେ କାମ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ କହିଲା ଗୋଟିଏ 20ଟା କୁହନ୍ତୁ ମୁଁ ସବୁ କାମ କରିବି କଣ କାମ ନା ତମ ପୁଅଟା ଏଠି ଥାଉ କି ମୋ ଆଶ୍ରମ ପିଲାରେ ଥାଉ ମୁଁ ସବୁକୁ ଜଗିଛେ ତମେ ଯାଅ ମୃତ୍ୟୁ ବର୍ଜିତ ଗୃହରୁ ମୁଠିଏ ସର୍ଷପ ନେଇକି ଆସିବ ସର୍ଷପ ମାନେ ସାପ ସୋରିଷ ସୋରିଷ ମୃତ୍ୟୁ ବର୍ଜିତ ଗୃହରୁ ମୁଠିଏ ସୋରିଷ ନେଇକି ଆସିବ ସୋରିଷ କଣ କହିଦେଲୁ ନା ଆଶ୍ରମ କିଏ କହିଲେ ତମେ ଯାଅ ମୃତ୍ୟୁ ବର୍ଜିତ ଯାହା କରି କେହି କେବେ ମରିନଥିବ ମୃତ୍ୟୁ ବର୍ଜନ କରୁଥିବା ଗୋଟିଏ ଗୃହରୁ ମୁଠିଏ ସୋରିଷ ନେଇକି ଆସିବ ମୁଁ ତାକୁ ମନ୍ତୁରେଇକି କଣ କରିବି ତମ ଛୁଆ ଘରେ ପକେଇ ତାକୁ ବଞ୍ଚେଇ ଦେବି ଇଏ କହିଲା ଠିକ ଅଛି ମୋ ପୁଅ ରହିଲା ମୁଁ ଚାଲିଲି ବିଧବା ଚାଲିଲା ବର୍ତ୍ତମାନ ସୋରିଷ ଖୋଜିବା ପାଇଁ ହେଲା ତେଣୁ ମୃତ୍ୟୁ ବର୍ଜିତ ଗୃହରୁ ସେ ସୋରିଷ ଆଣିବା ପାଇଁ ଯାଇଛି ପ୍ରଥମ ଜଣକ ଘରେ ଯାଇକି ପହଞ୍ଚିଗଲା ପ୍ରଥମ ଜଣକ ଘରକୁ ଗଲା ଯାହା ଯାହା ଛୋଟା ଘରକୁ ସେ ଗଲା ସେ କେତେଜଣଙ୍କ ଘରକୁ ଯାଇ ଯେଉଁ ଅନୁଭୂତି ନେଇକି ଆସିଲା ସେଇ ଅନୁଭୂତିର କଥା କବିତା ଆକାରରେ ଲେଖା ହେଇଛି ସେଇ ଅନୁଭୂତିର କଥାଟା କବିତା ଆକାରରେ ଲେଖା ହେଇଛି ମୁଁ ସ୍କୁଲରେ ପଢୁଥିଲା ବେଳେ କବିତା ଥିଲା କିସା ଗୌତମୀ ସେ ବୁଲି ଆସି କଣ କହୁଛି ସବୁ ଘର ବୁଲି ଆସି କହିଲା ଗୌତମ ବୁଦ୍ଧଙ୍କ ପାଖରେ କହିଲେ କିସା ଗୌତମୀ ପ୍ରଭୁ ଭ୍ରମେ ଲକ୍ଷ୍ୟ ଧର ବୁଲି ମୁଠିଏ ତ ଦୂର ସର୍ଷପ ଏକ ରୁହେ ସମ୍ଭବ ପର ମୁଠିଏ ଦୂର କଥା ଗୋଟେ ବି ସମ୍ଭବ ହେଲାନି ମୁଠିଏ ତ ଦୂର ସର୍ଷପ ଏକ ରୁହେ ସମ୍ଭବ ପର ଯେତେ ଜହିଁ ଗଲି ଅସ୍ତୁରଲା ମୃତ୍ୟୁ ଅଟ୍ଟହାସ ଚୂର୍ଣ୍ଣ କଲା ମୁଖୂର୍ଣ୍ଣ ପରାଣ ପ୍ରସ୍ତର କଲା ପ୍ରାସ କିଛି ବୁଝିଲାନି ଯେତେ ଜହିଁ ଗଲି ଅସ୍ତୁରଲା ମୃତ୍ୟୁ ଅଟ୍ଟହାସ ଯାହାକୁ ସବୁଆଡ଼େ ମୃତ୍ୟୁର ଅଟ୍ଟହାସ ଚୂର୍ଣ୍ଣ କଲା ମୋ ପୂର୍ଣ୍ଣ ପରାଣ ପ୍ରସ୍ତର କଲା ପ୍ରାସ ମୋ ଛାତି ମୋର ପ୍ରାଣ ପଥର ବାଟିଗଲା ଏସବୁ ଦେଖିଲି କାହିଁ କଣ ଦେଖିଲୁ କି କଣ ଦେଖିଲା ଶୁଣ ଜଣକ ଘରକୁ ଗଲି ସଦ୍ୟ ବିଧବା ଷୋଳଶୀ ତରୁଣୀ ବର୍ଷେ ହୋଇନି ବିଭା ଉତ୍ସବ ବାଜାର ନିମିତି କାହିଁ ବାଡ଼ିରେ ରାମ ଶିବା ଲିଭି ନଥିଲା କାଶୀର ସିନ୍ଧୁର ନୟନ କଜଳଗାର ଗଗନ ଭୂଦର ଭାରି ପଡୁଥିଲା ସଳିତାର ହାହାକାର ସଦ୍ୟ ବିଧବା 16 ବର୍ଷର ଝିଅଟା ବାହା ହେଇଥିଲା ନୂଆ ସଦ୍ୟ ବିଧବା 16 ତରୁଣୀ ବର୍ଷେ ହୋଇନି ବିଭା ବାହାଘର ବର୍ଷେ ହେଇନି ଉତ୍ସବ ବାଜାର ନିଭିଛି କାହିଁ ବାଡ଼ିରେ ରାମ ଶିବା ସଦ୍ୟ ବିଧବା 16 ତରୁଣୀ ବର୍ଷେ ହୋଇନି ବିଭା ଲିଭି ନଥିଲା ତା ଶିର ସିନ୍ଦୁର ନୟନ କଜଳଗାର ତା ଶିର କିଛି ସିନ୍ଦୁର ଲିଭିନି ନୟନରୁ କଜଳଗାର ଯାଇନି ଲିଭି ନଥିଲା ତା ଶିର ସିନ୍ଦୁର ନୟନ କଜଳଗାର ଗଗନ ଭୂଦର ଭାରି ପଡୁଥିଲା ଶୁଣି ତାର ହାହାକାର ଶବ୍ଦରେ ଗଗନ ଭୂଦର ଭାଙ୍ଗି ପଡୁଛି ନୁହେଁ କି ଆଉ ତା ବାଡ଼ିରେ ଶିବା ରାବୁଛି ଶିବା ମାନେ ଶୃଙ୍ଗାର କଣ ପାଇଁ ମଡ଼ ଖାଇବ କଣ କାହା ମଡ଼ ତା ସ୍ୱାମୀ ମରିଯାଇଛି ये सद्य विधवा वर्ष की बाहर है बाहर बाड़ी भर बाजा बागणा शब्द एवं भी जाइए बाहर जो रंग रोषणी बाजा बागणा एवं भी अच्छी बाहर छाप एवं भी घर रही बुझे ना तो से बस काम कर पलि आस आज घर को चलीगला घर कौन देखला कथा मन जे सेमती गोटे बाहर स्त्री लोकटा प्रथम गर्भर प्रथम सन्तान तार जन्मी के खुशी आउ से छुआटा को बसिक कौन करुच्ची ना बसिक कूल धरिक स्तनपान करुच्ची
ଆଉ ଏମିତି ସ୍ତନପାନ କରୁଥିବା ଅବସ୍ଥାରେ କ୍ଷୀର ପାନ କରୁଥିଲା ବେଳେ ଛୁଆଟା ମରିଗଲା। ଛୁଆଟା ସ୍ତନପାନ ଅବସ୍ଥାରେ ମରିଯାଇଛି। ଆଉ ତା ସ୍ତନ ଯୁଗଳରୁ କ୍ଷୀର ଧାର ଧାର ବୋହି ଯାଉଛି। କ୍ଷୀର ପିଇବା ସମୟରେ ମରିଗଲା, ତେଣୁ କ୍ଷୀର ବୋହି ଯାଉଛି। ସେଠୁ ପଳେଇ ଆସିଲା। ପ୍ରଥମ ଲୋକ ଘରକୁ ଗଲା, ସେଠି ବିଧବା ହେଇଗଲା। ଏଠିକି ଆସିଲା, ପ୍ରଥମ ପୁଅଟା ମରିଗଲା। ଆଉ ଜଣଙ୍କ ଘରକୁ ଚାଲିଗଲା। ସେଠି କ'ଣ ଦେଖିଲା? ଦେଖିଲେ ତ 80 ବର୍ଷର ବୁଢ଼ୀ, 80 ବର୍ଷ ବୃଦ୍ଧା ଯୁଗଳ ନୟନକୁ ଦିଶେ ନାହିଁ। ଏକ ପରେ ଆମ ଛାଡ଼ି ଯାଇଥିଲେ ଭର୍ତ୍ତା ପିଅର ଭାଇ, ଥିଲା ତା ମାତ୍ର ସମ୍ବଳ ଏକ ରାହୁ ପରି ଯିବା ପୁଅ। ଅଜ୍ଞାନ କେବେ ବସାଇ ନେଇଛି ଅକାଳ ମରଣ ସୁଅ। ଅଣ୍ଡାଳି ହୋଇ କାହିଁ ଗଲା ତାର ଅନ୍ଧ ଦୌଡ଼ି ପରା, କାହିଁ ତା ପୁତ୍ର ପଥର ଜସ୍ତି କେହି ଦିଏ ନାହିଁ ଧରା। କ'ଣ ମାନେ 80 ବର୍ଷର ବୁଢ଼ୀଟା, ତାର କେହି ନାହିଁ। ତିଆରି ଭଳିଆ କଥା। ପିଲାମା ଯେମିତି ସେ ସେମିତି। 80 ବର୍ଷ ବୃଦ୍ଧା ଯୁଗଳ ନୟନ ଯୁଗଳକୁ ଦିଶେ ନାହିଁ। ବୃଦ୍ଧା ଯୁଗଳ ନୟନକୁ ଦିଶେ ନାହିଁ। ଏକ ପରେ ଆମେ ଛାଡ଼ି ଯାଇଥିଲେ ଭର୍ତ୍ତା ପିଅର ଭାଇ। ଜଣଙ୍କ ପରେ ଜଣେ ତାର ଛାଡ଼ିକି ପଳେଇଥିଲେ। କିଏ? ଭର୍ତ୍ତା, ସ୍ୱାମୀ, ପିଅର, ଦିଅର, ଭାଇ, ତା କେହି ନାହିଁ, ସବୁ ଚାଲିଗଲେ। ଥିଲା ତା ମାତ୍ର, ଥିଲା କିଏ? ଥିଲା ତା ମାତ୍ର ସମ୍ବଳ ଏକ ରାହୁ ପରି ଯୁବା ପୁଅ। ଅଜ୍ଞାନ କେବେ ଫସାଇ ନେଇଛି ଅକାଳ ମରଣ ସୁଅ। ଅକାଳ ମରଣ ସୁଅରେ ସେ ଛୁଆଟାକୁ ଆସିଗଲା। ବୁଢ଼ୀ ସେଠୁ କ'ଣ ହଉଛି? ଅଣ୍ଡାଳି ହୁଏ କାହିଁ ଗଲା ତାର ଅନ୍ଧ ଦୌଡ଼ି ପରା। ତା ଅନ୍ଧ ଦୌଡ଼ି ତା ପୁଅ କୁଆଡ଼େ ଗଲା? ବୁଢ଼ୀକୁ ଦେଖାଯାଏନି, କୁଆଡ଼େ ଚାଲିଗଲା ମୋ ଛୁଆ। କାହିଁ ତା ପୁତ୍ର ପଥର ଜସ୍ତି, ଜସ୍ତି ମାନେ ବାଡ଼ି, ଚାଲିବାର ମାନେ ହାତର ଯେଉଁ ବୁଢ଼ୀ ବୁଢ଼ାମାନେ ଚାଲନ୍ତି ନା, ତା ଛୁଆ ତାର ପାଇଁ ସେଇ ବାଡ଼ି ଭଳିଆ ଥିଲା, ତାର ସହାୟ। କାହିଁ ତା ପୁତ୍ର ପଥର ଜସ୍ତି କେହି ଦିଏ ନାହିଁ ଧରା। ବୁଝିପାରିଲ? ତେଣୁ ତାର ଏମିତି ଦୃଶ୍ୟ ଦେଖିଲା। ସେଠୁ ଦେଖିକି ପଳେଇ ଆସିଲା। ଏମିତି ତିଆରି ଘର ବୁଲିଲା, ଦେଖିଲା ପରେ ଛାତି ପଥର ବାଜିଲା, ବୁଝିଗଲା। ସେ ଯଦି ସମସ୍ତଙ୍କ ଘରେ ପଡ଼ୁଛନ୍ତି, ମୋ ଛୁଆଟା ମରିଗଲା, ସେଟା ବୁଝିପାରିଲ ନା ନାହିଁ? ସେ ଗ୍ରହଣ କରିଦେଲା, ବାସ୍ତବତାକୁ ଗ୍ରହଣ କରିଦେଲା। ମୃତ୍ୟୁ ସତ୍ୟ, ମୃତ୍ୟୁ ଚିରନ୍ତନ, ମୃତ୍ୟୁକୁ କେହି ଏଡ଼େଇ ପାରିବନି। ତାପରେ ସେ ସତ୍ୟ ବିଧବା ହେଲା। ୟାର ନବଜାତ ପ୍ରଥମ ସନ୍ତାନ ଚାଲିଗଲା। ଇଏ 80 ବର୍ଷର ବୁଢ଼ୀ ତା ପୁଅକୁ ହରାଇଲା। ସମସ୍ତେ ତ ହରଉଛନ୍ତି। କୋଉଠୁ ସୋର୍ଷ ପାଇବେ? କାହାରି ଘରେ ସୋର୍ଷ ମିଳିବନି। ସମସ୍ତଙ୍କ ଘରେ ମରୁଛନ୍ତି। ମରିବାଟା ସତ୍ୟ। ତମେ ଇଏ କ'ଣ କର? ତତ୍କାଳୀନ ଲୋକ ଫେରି ଆସିଲା। ଆସି ଗୌତମ ବୁଦ୍ଧଙ୍କ ଆଶ୍ରମରେ ପହଞ୍ଚି କ'ଣ କହିଲା? ପ୍ରଭୁ, ମୋ ପୁଅ ବଞ୍ଚିବା ଦରକାର ନାହିଁ। ଯଦି ସମସ୍ତଙ୍କ ଘରେ ମରୁଛନ୍ତି, ସମସ୍ତେ କିଛି, ଯଦି ସମସ୍ତଙ୍କ ଘରେ ମରିଯାଉଛନ୍ତି, ତାହେଲେ ମୋ ଘରେ ବି ମରେ, ମୋ ପୁଅ ବି ମଲା, ମରିବା ଦରକାର ନାହିଁ। ତେବେ ପ୍ରଭୁ ଗୋଟିଏ କଥା, ମୋତେ ଆପଣଙ୍କ ଆଶ୍ରମ ଟିକେ ଜାଗା ଦିଅନ୍ତୁ। ଆପଣଙ୍କ ପଦକମଳରେ ମୋ ଟିକେ ଆଶ୍ରା ମିଳୁ। ବୁଦ୍ଧଂ ଶରଣଂ ଗଚ୍ଛାମି, ଧର୍ମଂ ଶରଣଂ ଗଚ୍ଛାମି, ସଂଘଂ ଶରଣଂ ଗଚ୍ଛାମି କହି ସେ ଗୌତମ ବୁଦ୍ଧଙ୍କ ଧର୍ମରେ, ବୁଦ୍ଧ ଧର୍ମରେ ଗୌତମ ବୁଦ୍ଧଙ୍କ ଆଶ୍ରମରେ ପାଠ ଜୀବନ କରିଥିଲେ। ବୁଝେ? ତାହେଲେ ଏଠି ନା ବୁଝିପାରିଲାନି? ଏଠି ଦେବୀରଙ୍କ ସେ କ'ଣ କଲା? ମୃତ୍ୟୁକୁ ଗ୍ରହଣ କରିଦେଲା। ମୃତ୍ୟୁକୁ ବାସ୍ତବ ଜିନିଷ ବୋଲି ବୁଝିଗଲା ସେ। ଏଠି କିନ୍ତୁ କୁହାଯାଇଛି nobody wants to die. କେହି ମରିବାକୁ ଚାହୁଁନାହାନ୍ତି। Even if he is to stay in heaven, ସ୍ୱର୍ଗରେ ତାର ରହିବାର ଥିଲେ ବି ନାଇଁ ମୁଁ ଏଇଠି ଥାଏ, ଏଇଠି ବୁଝିଲା? nobody wants to die. କ'ଣ ବୁଝୁଛନ୍ତି? ସେ ଗୌତମ ବୁଦ୍ଧଙ୍କ କଥା ଶୁଣିଲେ ପାଣି ତାକୁ ବୁଝୁଥିଲେ, ପାଣି କ'ଣ ଖାଇକି ପଳେଇ ଆସିଛୁ ବୁଝି ବୁଝିନା ଖାଇବା ବିସ୍କୁଟ ଆମେ ଦେବା ପାଣି ନା। ବୁଝିଲା? ଗୌତମ ବୁଦ୍ଧ କଥାଟା ଭଲ ଲାଗିଲା। ଆଚ୍ଛା, no one wants to die. Even people who want to go to heaven don't want to die to go get there. And yet, death is the destination we all share. So death is the destination. Everybody shares. ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସେୟାର କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ତ ନାଇଁ ସାର୍ ମୁଁ ସେୟାର ହେବିନି, ଟିକେ ଆଡ଼େ ହବ କି? Everybody will have to share that. No one has ever escaped it. ୟାକୁ କେହି ଜୀବନରେ କେବେ ବି ଏସ୍କେପ୍ କରିପାରିବନି। ସେଠୁ ଖସି ଆସିବ, ଜମା ଉଠା କରି ଖସିବ ସମସ୍ତେ। And that is
as it should be, because death is the very life is the single best invention of life. जीवन में single best invention, the best सब कुछ सत्य कथा जब जन्मटा मृत्युटा काफले it is life's change agent. This death is life's change agent. What does it mean? जीवनटा ଗୋଟେ change agent ମାନେ मनुष्य मरिगला ପରେ ଆଉ ଗୋଟେ ଜୀବନ ପୁଣି ଗ୍ରହଣ କରିବ। He will change from or she will change from one body to another body. Some of life requires. So this is life's change agent. It clears out the old. त्याद्वारा कौन भी old जिनिस clear out हो जाए. It clears out the old to make way for the new. पुणे नवा जीवन आरंभ होंगे कोई ना करेगी मनुष्य आत्मा बाहर जाए जरा जीवन पुराना जिनिस को छाड़ी दे और ये दोनों बजाव से सुधार से प्रवेश करे। So old thing is gone, new thing again begins. Right now, पिलामाने वर्तमान तमे सब right now, the new is you. वर्तमान से नुआ हो जो तमे सब नुआ जीवन आरंभ कर चलो। लेकिन आपने चाहिए तो आपने पार्ट। Right now the new is you, but someday, not too long from now, as to बेसी दिन नहीं है, बेसी समय नहीं है, but someday, not too long from now, you will gradually become the old. आज तो बेसी दिन नहीं है, तो दिन पुराना ही है, माने बुढ़ा ही है. You will grow old and deeply away. तापरे सफाई. इसी quick pass away. Sorry to be so dramatic. तो अपने पिलान को मोरिया का एक वजह ना सॉरी so to be so dramatic नाटकीय स्टाइल ले नाटकीय भंगी में कोई पकेगी तो मैं नुआ दिन पूर्ण हो तो क्या आगे ना हो है ना sorry to be so dramatic but it is quite true एक कथा किंतु सत्य आज जे सुंदर अछि युवक अछि जो बर शक्ति रही छी से दिन पुराई जो बाबुली जो बुझे तापर चल अतिक्रम कर Your time is limited. Your time is limited. माने अबरे समय तो बेसी नहीं समय सटल ए समय लिमिटेड so don't waste it से समय को नष्ट करनी waste माने अपचय don't waste it living someone else's life अन्य कहार जीवन को अनुकरण करी से जीवन तक में बीते दियनी से समय को तुम्हें नष्ट कर दियनी don't be trapped by dogma don't be trapped by dogma old belief dogma old principles पुराना जिनिस रे तमे छंदी हे जाओनी पुराना जिनिस को जागुड़ी धरनी which is living with the results of other people's thinking dogma माने old beliefs wrong beliefs पूरा सब अंधविश्वास पूरा सब तो अन्य मानकर चिंताधारा अन्य मानकर विश्वास को रखी के तमे don't try to live like that. Don't let the noise of others' opinions drown out your own inner voice. Don't let the noise of others' opinions drown out your own inner voice. Suna. Nijara voice taku, nijara swara taku, nijara katha taku, nijara opinion taku. अन्य मानक को opinion भीतर डूबे के बात नहीं चाहिए करनी. तुम कथा तो बोलो. हाँ ये ऐसे क्या कहते हैं? सेटा बोल सेटा. समझ नहीं. You have your own voice, you have your own opinion, you have your own views, you give your own views. Don't drown your views. Don't drown your views in the voice of others. And most important, सबसे बड़ा कथा, have the courage. तुम्हें साहसिकता रखो to follow your heart and intuition. Your heart, your knowledge, you follow that. Don't follow the heart, don't follow the emotion, don't follow the knowledge of others. You have your own knowledge, you have your own importance, you have your intuition. आत्मज्ञान, दिव्य ज्ञान, समस्त पवित्र ज्ञान का रही है। सेटा को follow करके चलो। निज हाथ को पचाने की कुछ लग भूलना चाहिए। Don't follow others, right? They somehow already know. आत्मज्ञान का महोदय. Your heart, your intuition somehow know what you want to become. तुम्हें कौन हवा को चाहो? Your knowledge knows what you can become. Your heart knows what you can. तुम्हें कौन है पाइबो?
तुम ज्ञान तुम हृदय तुम मानसिकता कहीपर सी एमती हूँ एवरीथिंग एल्स इज सेकेंडरी जीवन आउ सब जिन हूँ सेकेंडरी एवरीथिंग एल्स इज सेकेंडरी जीवन आउ सब कथा सेकेंडरी जिन यहाँ हूँ प्राइमरी व्हाट इज प्राइमरी योर हार्ट योर इंट्यूशन दैट इज प्राइमरी थिंग अदर्स आर सेकेंडरी सर ए जाए तो जानी पार्टी स्टे हंग्री स्टे लास्ट पैराग्राफ आसवा लास्ट पैराग्राफ here you can understand which I have to explain. See, when I was young, Steve Jobs said, when I was young, there was an amazing publication called the Whole Art Catalog. When I was young, मुझे तबड़े बड़ा ही करनी युवक young थे there was an amazing publication. सेक्टर में तो भलो publication था गोटे पब्लिकेशन होता है पब्लिकेशन पूरा मैगजीन बाहर था an amazing very surprising interesting publication called the Whole Art Catalog. What is the name of the book? The Whole Art Catalog. से बोल रहा नाम से मैगजीन का नाम which was one of the Bibles जो ग्रामर one of पर plural noun which was one of the Bibles of my generation. That book was one of the Bibles of my generation. सेटा होची मो जनरेशन पाई आम जनरेशन पड़े सेटा पूरा बाइबल कहले चले बाइबल तो बोलते मीनिंग बाइबल इज ए वैल्यूएबल बुक बाइबल इज ए रिलीजियस होली वैल्यूएबल स्क्रिप्चर धर्मग्रंथ and that magazine the Whole Art Catalog was as good as a Bible because it also carries more instructions to the people. पाठिका पाठिका मान तो पाई से बहुत इंस्ट्रक्शन भरी नमती है ताको बाइबल बोली पढ़ी चलिबो बाइबल जति पढ़ले कितनी नॉलेज मिलिबो सिमिलरली दैट मैगजीन बुझिला every month the magazine was published and this magazine was considered to be one of the Bibles of the generation. It was created by a fellow named Stuart Brown. It was से बोलता कि तेरे को क्या कहते It was created by a fellow named Stuart Brown. जरा fellow जरा लोग का नाम है Stuart Brown. से कोई तो पब्लिश कर रहे थे. Maybe he was the editor of the magazine. से मुझे magazine का editor थे. kan घर कोटे not far from here in Menlo Park. Education का नाम Menlo Park तक का घर. He was publishing that magazine. The name of the magazine was the Whole Art Catalog. And he brought it to life. This Stuart Brown brought this book to life. ये बहिटा को से जीवंत कर दोले. केमिति by his poetic touch. तांकर काव्यिक स्पर्श रे भाषा के सुंदर कविता स्पर्श मात्र पाखे अछि तो जेदा लेखि देला ताकि से के मॉडिफाई कर दे से एडिटर ताकि एडिटिंग करी सुंदर करी काव्यिक स्पर्श देई निजर ज्ञान छटिका देई he made the book very lively. He brought it to life with his poetic touch. This was in the late 1960s. This was in the late 1960s. Before personal computers and desktop publishing. This was in the late 1960s. Before personal computers and desktop publish करबा पूर्व एची माने बही पत्र सब कोन कंप्यूटर आजकल सब टाइप है ये सब पब्लिश होची ना बट एट द टाइम देयर वाज नो कंप्यूटर ना बिफोर देयर वाज नो कंप्यूटर नो डेस्कटॉप नथिंग ऑफ दैट सॉर्ट एची प्रायर टू दैट बिफोर द इन्वेंशन ऑफ दिस कंप्यूटर दिस बुक वाज पब्लिश्ड एटा खाली बहुत टाइप होता ये टाइपिंग मैसेज टाइप होता है कलेक्ट है. This was late in the 1960s, before personal computers and desktop publishing. So it was all made with typewriters. सब typewriter message होता. एक वही का तो कट्टा का एक सब सीधा कट्टा सीजर पे तो टाइप का कोई चीज है ना सीजर्स and Polaroid camera.
ଆଉ ପୋଲାରଏଡ୍ କ୍ୟାମେରା ୟୁଜ୍ କରାଯାଇଥିଲା କ୍ୟାମେରା ଫଟୋ ଫଟୋ ସବୁ ବହିରେ ରହିବା ପାଇଁ ପୋଲାରଏଡ୍ କ୍ୟାମେରା it was sort of like Google in paperback form it was a sort of माने एक kind of एक प्रकार एटा गोटे प्रकार Google कहले चले कोटा that book जब Google सर्च करता तो सब मिलेगा यही मैगजीन पढ़ी Google सब तो कम नॉलेज मिले सब ब्रांच और नॉलेज था so it was a sort of Google in the paperback form paper तैयारी Google कहले चले 35 years before Google came along 35 वर्ष पूर्व था 35 वर्ष ପରେ ଯାଇ Google ଶବ୍ଦଟା ଆସିଲା so before Google came to existence this book was considered to be one of the this book was considered to be a Google it was idealistic that book was idealistic ବହିଟା ବେଶ ଆଦର୍ଶ ଧର୍ମୀ ହେଇଥିଲା ବଢିଆ ବହିଟା it was idealistic and overflowing with neat tools and great notions it was idealistic এটা অতি আদর্শ ধর্মী overflowing with বইটার উছুলি উঠুছি with neat tools and great notions tools instructions neat instructions बुझे clear suggestions instructions lessons अति neat clean instructions to मिलेगा and great notions माने ideas great ideas नहीं noble ideas noble notions instructions lessons से मुझे भरी है उसका बुक was overflowing वही उछल जाए ये सब मुझे नहीं Stewart and his team put out several issues of the whole art catalog Stewart and his team Stewart Brown and his team put out several issues Stewart Brown और the team put out several issues माने से वही बहुत बड़ा इशू बाहर पब्लिश है इशू माने ना हाँ Stewart and his team Stewart Brown and his team put out put out माने से published several issues of the whole art catalog and then when it had run its course and then when it had run its course जेतबेले तार दौड़ सरी कला कहा दौड़ हाउ बोल जाए माने हाउ से कोदे पब्लिशर जे पब्लिश करला से कुछ कहले कि करा दौड़ से and when it had run its course they put out a final issue they published the final issue what is this so in bahar they put out a final issue it was in mid 1970s it had 1970 में 10 वर्ष चला 60 है it was the mid 1970s and I was your age पिला माने से तले मु तम बयस रही I was your age on the back cover of their final issue this is the book this is the back cover on the back cover of the final issue there was a photograph of an early morning country road a photo plate there was a photograph of an what is name what is it Indian Army पूरा ना ये उनका हुआ न्यू एडिशन अच्छा देखो on the back cover of the final issue was a photograph of an early morning country road ठीक है ଗୋଟେ early morning country road ର ଫଟो ଥିଲା ସକାଳ road ରାସ୍ତା very clean not crowded the road was not crowded a long road a photograph beneath the road से road पर लिखा है तो सर road पर लिखी है ना माने चित्र नहीं पेपर पे beneath it sorry of an early morning country road the kind of road you might find yourself hitching on if you were so adventurous सुनो रास्ता कैसे तो बढ़िया लगुची बुझी तो तुमको इच्छा मत करो you might find yourself hitching means going on a long drive इच्छा हो छी एमिति तो फंका रास्ता मिलता ना लंबा रास्ता रे स्पीड से गाड़ी देख सकते हो लॉन्ग ड्राइव के करने
You might find yourself visiting on if you are so adventurous. যদি নিজে একটু দুঃসাহস করে দিব এমনি তারপরে ফাঁকা পাইলে রাস্তাটা পাইলে উঠে দিন ହେଲା that is the desire. There is some the kind you might find yourself visiting itu lomba raspberry boleh bentuk berapa kind berarti uji kan yang boleh betul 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 mungkin कैसे हॉस्टल में मेट्रो बोलते तार कुट्टे को से फार्मासिस्ट पास करके असला फार्मासिस्ट पास करके तापरे इसी हॉस्पिटल में और एक्चुअल पिकनिक सोचते थे मतलब पिकनिक जाते तापरे पहुंच गए स्टाफ से पूरा ठीक करना पड़ो नहीं करना ना और कोई बोले तापरे से गाड़ी रास्ता में ये 16 का ले गया तो मैं जाऊँ मोमो सांगो से मोटरसाइकिल तापरे फर्स्ट कर दे पटो को ले आ जाते हैं the only son of the parents they have to apply अच्छा हो चल सेटा का संस्कृत में क्यों because you might find yourself visiting on if you were so adventurous then if you are very adventurous if you are so adventurous you might have a desire to go on a long drive on this lonely country road निर्जनता in रास्तारे जिवा पाई इच्छा हो तुम्हारा beneath the road beneath it were the words तापरे लिखा है ना एक कथा कौन लिखा है beneath it were the words stay hungry stay foolish अच्छा ये बहिरे सुन ये बहिरा लिखा है जो दुनिया में ये बहिरे ये लोग जिसका खाई मेरे तेरे लोगों ने बताया खाई अभी पालन हाँ तेरे सिद्ध मध्यों this line was written beneath the word this line was written stay hungry stay foolish it was their farewell message तुम जो ने वही पब्लिश करते थे स्टीवर्ट ब्रांड एंड हिज टीम they wanted to give a विदाई नहीं कर सकते so that was the farewell message for the readers पाठक पाठिका जो हमारे से मैगजीन पढ़ते हैं आप पढ़िए लेकिन नेक्स्ट मंथ में because they are not going to publish the book so they wanted to give a message to the readers what was the message stay hungry stay foolish भूखे रहो मूर्ख देखो stay hungry stay foolish it was the farewell message as they signed off signature मतलब signature off है क्या लिखो ना कुछ करो नहीं signature is off no more signature can be found no more publication can be found stay hungry stay foolish and I have always wished that for myself dear students that message that farewell message I wished that for myself मुझे मुझे भारी छापा मुझे पढ़िएगा बच्चे मामला खाली भर लगी and now as you graduate to begin a new you are making a new career you are beginning the new career of your life I wish that for you मुझे सही कथा को मानना मैं wish करूँ तो ये कथा स्टीव जॉब को निजर नहीं स्टीव जॉब borrowed this phrase स्टीव जॉब got this phrase from that I imagine the whole art catalog that is the book and on the final issue on the back side of the cover leaf this message was written for the readers stay hungry stay foolish I wish that for you my dear students stay hungry stay foolish thank you all very much भाषण बोलते ना भाषण सही है thank you all very much but we could not understand the last stay hungry stay foolish our Steve Jobs is delivering the speech for the students of Stanford University. So while delivering the speech,
he also gave the same message to his students. Dear students, stay hungry, stay foolish. Thank you all. কিন্তু স্যার এই কথা কাহিনী করি সবটা সব খাইবেন ভোকে মরে here stay hungry means my dear students you all stay hungry. Here hunger हमको भूख बोले हम कौन करो कौन करना चाहिए कौन बोलते हैं हम सारी हमारे लिए अच्छा देखो सुनो when we feel hungry we try to get food and here is a hunger in our stomach for food खाद्य परिपूर्ण but here you have hunger not for food but for knowledge बुझे ना hunger for knowledge dear students you should always remain in hunger सबबड़े be hungry stay hungry अर्थात जानिबार भूख ज्ञानर भूख पढ़िबार भूख तो हमके था तो बुझे ना stay always stay in hunger and that is the hunger for knowledge that is the hunger for reading different valuable books stay hungry बुझे ना बोले stay foolish meaning whatever knowledge you have got okay just ज्ञान पाई पाओगे don't think that this is sufficient more how जानवर नहीं हो देगा no whatever knowledge you have got that is not sufficient for you always think that I am a fool किसी जाने में भाई कौन कहते पड़ी किसी से बिना नहीं बहुत कथा और संसार में अच्छी बहुत जानवर अच्छी बहुत परिवार अच्छी ठीक है so your knowledge is not sufficient for you you consider yourself to be full जो कि पुलिस को भागो मूर्ख को भागो मुझे एक किसी को knowledge नहीं तुझे ना तो dear students stay hungry stay foolish मुझे ना जिसको भागी को सब पढ़े always think that I am a fool I know nothing okay vast knowledge and I have acquired I have collected only a little from it ये बहुत ज्ञान है तो ठीक है पाइए ठीक है बात है I am a fool and the hunger must be within you to read more books to get more knowledge to acquire more knowledge to accumulate more knowledge अधिक ज्ञान आपका अंदर भूख so dear students stay hungry stay foolish this is my message for you thank you all sorry error करके भी नहीं ना उठे करके ऐसा ना बुक तो सही ना अच्छी अब तो बड़ा ओटीए कोर्स तक ऑन एग्जामिनेशंस चले सर बोलता देख मेरा तक पहुंच कर चुके ना कर चुके पता है ये बहुत है तो किसी को याद नहीं बिना सीट स्टे हंग्री स्टे कोई बात हो गिव मी पैसे का प्रथम पैसे जो देते गिव मी ए पेयर ऑफ ये पाऊं तो खाता लगता लगा होते क्या करते नहीं करता correction give me a pair of black balloon glass pair of black balloons a pair of give me a pair of black balloons said a boy to a balloon wala what a mistake gala to say correction करो ना तो पैसे से खोज ना कौन करो करते अपन देखिए रखो थोड़ा पसंद करो हमें 50 टाका में देखियो बड़े से पड़ जाए ठीक है डॉलर उसो साइक्लोन गला मो साइक्लोन को कोई तो कितना ने वर्ष एसे किबा रिपोर्ट राइटिंग साइक्लोन ऊपर पड़िबो पड़ पारे सेटा एसे पड़िबे एसे भी देखि साइक्लोन आउ देखि कोडा रिपोर्ट राइटिंग न्यूज़ पेपर रिपोर्टिंग साइक्लोन
रिपोर्ट टी ठीक है काम पड़ला सेटा बोले आ गोटे यू आर द सेक्रेटरी ऑफ द विलेज यूथ क्लब देख सेटा सेटा ही पड़े तो बड़े पड़ जाए तो पैसे दे मैं 50 टी करूं बड़े से पुराना जिनस को जगह में बुकिंग give me a pair of black balloons said a boy to a balloon wala the balloon wala looked into the boy looked into a bunny looked at the boy ठीक है से कौन looked into से examine करवा investigate looked into पिलाटा balloon wala लोग पिलाटा को नहीं ना and said why you want the black ones तोरे कहीं कला balloon दरकार है balloon wala पूछे why you want Direction of interrogative sentence. Yeah. Why you want? What you doing here? What are? Thank you for asking. What do you want? Why do you want the black ones? Do like that. Why do you want the black ones? So the kind of black balloon the boy said that only the black balloons. Only the black balloons. Good lecture, can lecture. Nah. Could have a passion like a president. Wrong. The boy said that only the black balloons went up into the sky. Go Dilana, set up a past balloon. Thank you so much. The boy said that only the black balloons. It's a past of the crowd. Then go to past went. Polar balloon, the Kutila, on the Chanto. Only the black balloons went up into the sky, and all others not. The balloon wala smiled. Not could go on. And all others not. The boy said that, so it is very reading. It is very reading. All others not have a hierarchy. Question the level one degree. And all others not. Not. Do not jaika, I did not know. Do not know. So, do jaika, I did know. All others did not. The balloon wala smiled and said that. The balloon wala smiled and said that. It is not the black balloon, it is only it was. It was not the black that flew into the air. Khali kala balloon ta upar udeni. He had filled the black balloons only with hydrogen gas. Se pila ko jera are baba kala balloon udare mo hydrogen ko dete se pai upar uthi gala. ये कोई कला उड़ा दे तो कोई नहीं कला उड़ा So he had filled the black balloons only with hydrogen gas. If he had filled to flow mechanism. If it had filled other balloons, if he had filled, if he had filled other balloons with hydrogen gas, यदि अन्य गुड़ी को हाइड्रोजन गैस से फिल अप कर देते they would have flown, they would also have flown, would have flown. Conditional clause past perfect is then एपटे would should put plus have plus verb into the sky. Hydrogen gas made the balloons. Hydrogen gas made the balloon fly. Hydrogen gas made the balloon fly. Hydrogen gas made the balloon fly. The boy was surprised. The boy was surprised. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. खाता लिखिक रखिए है ना पछे एग्जाम पूर्व जो थी
पैसेज गुड़ा यूट्यूब से पकड़े पूरा पैसेज प्रीवियस ईयर एग्जाम गुड़िक पैसेज रही। अच्छा शुण शुण फ्लोटा ठीक है ये जो स्टे हैंड लिस्ट जो आम पढ़ेदेलु जो जो टपिक पढ़ो क्लोज हो स्टोरी हो तुम्हें गोटे खाता करके तुम खाता अच्छी एक तुम स्टे हैंड लिस्ट यूनिट 1 तार जो क्वेश्चन अच्छी है तो लिमिटेड करदेला ना मुखस्त करने कहूनी कि से क्वेश्चन जो खातार तार आंसर्स कौन को लिख वो क्वेश्चन अच्छी यू फाइंड आउट द आंसर फ्रॉम द पैसेज और पुराना टेस्ट पेपर एमपी टिप्पणी जहाँ थी तुम पाखे जदि ना मिलूँ पुराना पुराना ये दुकान में मिलूँ ना सांग साथी किए थी कि पुराना पिला जहाँ संग्रह कर से देखिकी देखिए कि बुझिकी से डिफिकल्ट सेंटेंस थी ना यू ट्राई टू मेक इट शॉर्ट एंड सिंपल तो आंसर्स को प्रिपेयर कर दिए सो दैट इट विल बी इजी फॉर द एग्जामिनेशन वह तो मुझे रोज तक कमी रोज स्टोरीटा तुम्हें देख जोटा आंसर ठीक ना सब ठीक लगुनि डाउट लगुच आप कहले मुझे कहली सब गुड़ा तुम कह सब बेस्ट हूँ तुम अंडरस्टैंडिंग यू अंडरस्टैंड द पैसेज पैसेज भर चाहिए लिखा से लिख से ही कर पैसेज भर देखिए जमी लिखी हम से प्रिपेयर कर दिया 3 पोएम श्योर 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 है स्टीव जॉब व्हाट डज स्टीव जॉब say about his college education? At the age of 17 he joined Reed College. He very naively, innocently selected a very expensive college and Reed. The college was as expensive as Stanford. For about 6 months he attended the classes, but after 6 months he dropped out. He was not interested in college education. 50? Book 2 is 50, book 1 prose poetry is 30, within 30 words. সেটা কিন্তু 1 লাইন 2 লাইন আমি চলে যাব এটা ছোট একটা প্যারাগ্রাফ নট ভেরি লং স্মল প্যারাগ্রাফ 50 ওয়ার্ড করে গণি করে দেখো কেটে হচ্ছে মোর সেই সাইজে না হবে ইউ স্টিক টু দিস 1 মিনিট বুঝছেন তেন সিম্পলি করে দাও বেশি তো আমার নাই না 3 পোয়েম 3 prose আর 3 স্টোরি ওই বড় মত প্রত্যেক বর্ষ করতে না एग्जाम করে তাহলে কইলে তো एग्जाम হবো তাহলে মানে না পরিবেশ করবে সে গোটে যা করে কোন গোটে কইলে তার সমস্ত পড়িবে প্রিপেয়ার করতে কষ্ট নাই যদি কুয়াব সব পড়াও সেগুলো মু পকেই কিছু পড়িবে তাহলে সব তো প্রিপেয়ার করতে বুঝলে তাহলে এথর তারপরে আউ কেতে পরে 12 12 এক্সাম নেক্সট মন্থ আলো কোন কোন সাম পাই এমনি প্রত্যেক থর एग्जाम যদি চারটা পয়েন্ট সাথে কাম করতে তাহলে আমরা প্রিপেয়ার হই मुझे तो देखा नहीं कि एग्जाम नहीं करूँ तो बोल के ऑनलाइन क्लास करला पर जो ऑफलाइन आसीबो जेतो हम कोर्स सरी सरकार जाउची तेनु धरली एग्जामिनेशन मु कहली लिखरे या एटा करबो ए अप्रोच ए पॉइंट तुम खाली से लिखो मु कष्ट करबा नाही पॉइंट का खाली कष्ट करबो कोई से तो आगो ताको तो रेडी कर रखिया भलो है रखिबा पॉसिबली दिस इज द लास्ट क्लास मझे मंडली सभी क्लास ठीक है क्लास इंग्लिश क्लास नहीं